Assalamu alaikum. Lavafodan машина алып отқандар, абайлағылы. Мен ұшу Лавафодан машина алайын деп келгем. Мінекей бүгін 8 август, 8 ай 2022 жыл, саат 11:30 болды. Мен Лавафодан арендаға машина алайын деп келіп, чалышып келіп, анан кейін езі бөлік жақта екен, машинаны бөлік бір айдап жүреді дегеннен кейін. Машинаны алғанға келіп, ачқышын бекітіп қойдық. Қазір сен 10 мың бізге беріп отқы. Біз анайын ачқышын қайда тұрғанын саған айтам деп, мен документтерім, данныйларым полный алып, мынакей менде салған ақшаларым барды бар. Мынайын момындай сүрөттү жөнөттүп, кечир иним деп тұрып жазып қойды туғандар, абайлағыла. Мына ушундай 01-873 АФ деген ак ийис мынакей. Моун колдон келсе бүт группаларга таркатып жөнөтүп койгула, чтоб менден бөлөк адамдар да мындай жабыркап калбасын да. Ушундай булар бул машинабы көптөн бери бир ай эмес, эми көптөн бери ушул жерде турат экен. Ошол булар деген көптөн бери турган машинаны карап, анан кийин ошентип айтып элинден акча өндүрүп алат экен да. Ошон үчүн туугандар абайлагыла.